Bia kä mal kä Nuer Online TV. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kiɛ ram mi pay channel pay jɛ jek bi go̱r ɔ ji̱n bi cu subscribe. Kɛ ɣöö bi ruany tin kɔn tin nöŋ kɛ yɛ kɛ thok naath bikɛ cua liŋ ithin. Go̱rɛ bi subscribe kä bi notification bell bi jɛ cua tuany kɛ ɣöö mi tëëkɛ video mi ji̱ di̱t mi pay la rɛc bi jɛ cua jeki a thiak. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ wä rɛy ruanyni tin nöŋ kɛ yɛ kɛ jɛn thaak ɛmɛ. Lɛr kɛ kui̱ yori gui̱ni rɛy wec kä South Sudan. Ŋotdɛ tëë diw. Major General ni Charles Tai Gitwa, ɛ ram kɛl kä nɛy tin ca ka̱m guec yori gui̱ni rɛy wec kä South Sudan. Kuäär latdɛ jɛ ɛn ɣöö ɛ cäŋ ni mëë ca tha̱a̱ny kɛ kɔr pɛ̈th ni bädäk tëë ci wä ɛn ɣöö ba ŋot tha̱a̱ny kɛ kui̱ gui̱ni kɛ ruɔ̱ɔ̱n ɛ bi ben ɔ cuɛ ŋot bä thilɛ mi ca la̱t kɛ kui̱dɛ ɛ kumɛ South Sudan. Laarɛ jɛ kɛ cäŋ kä 3 kiɛ cäŋ kä 23 kä pay 3 ruɔ̱n 2023. Lɛn ni ŋuɔ̱tni ɛ nyɔk ɛ jɛn bi party ni kiɛ buɔ̱n tin bi rɔ cuŋ jakä gɔ̱a̱r kɛ rɔ piny ɔ kɛ ɣöö bikɛ kööŋ kɛ yori gui̱ni mɛn bi ben. Duŋni ɣöö thilɛ duɔ̱ɔ̱r mi ca la̱t kɛ kui̱diɛn kiɛ kɛ kui̱dɛ ɛn nɔmɔ ŋotdɛ riɛk mi di̱i̱t. Kä lat kumɛ jɛ ɛn ɣöö bɛ wä wä nhiam kɛ yori gui̱ni mi ka̱n ŋuɔ̱t kɛn i̱ yiath piny. Ɛn täämɛ kualɛ thöp ni ruac ɛmɛ kä muktäb kua̱ri mɛ la kɛnɛ duɔl thi̱n ni parliament kiɛ duel ɛn duɔl kɛ ŋuanä thi̱n kɛ ɣöö dee national election bill kiɛ duɔ̱ɔ̱p ɛn ba guiy yuɔr kɛ jɛ la̱th piny agɔaa. Ca lat ɛ Michael Makuei Lueth mɛ la läri kɛ kui̱ cabinet affair minister ɛn ɣöö cɛ lat ɛn ɣöö ba mi ce̱tkɛ nɔmɔ la̱th lät kɛ ɣöö bi yori gui̱ni tuɔɔk kɛ gua̱a̱th ɛn te nhiam. Ɛn kuäär ɛn daan ɛn guic duɔ̱ɔ̱pɛ dee ŋuani yuɔr kɛ jɛ latdɛ jɛ ɣöö thilɛ mi ca la̱th ni jɛ lät mi kualɛ pɛlɛ jɛ. Kä jɛn ɔ wä naath kä election kiɛ wä naath kä gua̱a̱th ɛn daan ɛ ba guiy ba kɛ yuɔr thi̱n kä ŋotdɛ ti ŋuani ti kɛn kɛ diw. Thiecɛ kumɛ South Sudan kä ɣöö dee kɛn mi ce̱tkɛ nɔmɔ dee kɛn ɛ la̱th lät kä ɣöö dee ŋuɔ̱t tin kɔn ti nyoth jɛ ɣöö bi kueny bɛ wä wä nhiam rɛy South Sudan kiɛ yori gui̱ni bɛ wä nhiam rɛy South Sudan dee jɛ la̱th lät ɛ nɛy tin kɔn tin te nhiam. Thilɛ mal mi ca ni jek kɛ kui̱ kä ɣöö dee kua̱r tin kɔn tin te wi̱i̱ kɔam ni kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ a dee kɛn ŋuɔ̱t tin kɔn ti nyoth jɛ ɣöö to ba kueny gui̱ni kiɛ yori gui̱ni ba jɛ la̱t di̱di̱ dee kɛn ɛ la̱th lät. Ŋotdɛ thilɛ mi ci kɛn ɛ la̱th lät. Kɛ jɛn nɛmɛ nyoth jɛ ɣöö to thilɛ mal mi ci ni ben thi̱n kɛ ɣöö dee mal dee rɛ wee wä nhiam kɛ kui̱ kueny ɛn daan ɛ bi ben. Kä di̱t ɛ nɛy ti ŋuan lo̱ŋ kɛ ɣöö nɛmɛ mi cɛ kɛn ɛ ka̱n ɛ la̱th lät dee mi ce̱tkɛ ruɔ̱n 2013 kɛ ci tuɔɔk dɔ̱ŋ dee rɛ wee nyɔk rɔɔdɛ. Go̱r jɛ ɣöö ba ŋuɔ̱t tin kɔn tin bi South Sudan yiɛn kɛ kui̱ yori gui̱ni mɛn bi ben dee jɛ la̱th lät. Nɛmɛ ɛ jɛn lɛr daan in ca lat ɛ ram ɛn daan ɛn la gui̱i̱ kɛ kui̱ yori gui̱ni rɛy wec kä South Sudan kɛnɛ nɛy ti kɔn in lät kɛ jɛ kɛɛl kiɛ buɔ̱n lät kɛ jɛ kɛɛl. Tin cual kɛ ɣöö RJMEC. Kä ram ɛn daan in lat lɛr nɛmɛ mɛn ku duɔ̱ɔ̱p daan dee ŋɔak dee yuɔr kɛ jɛ mi cuali Major General Charles Tai Gitwa. Lat jɛ ɣöö ŋotdɛ thilɛ mi ca cak la̱th ni jɛ lät mi go̱r South Sudan ɣöö dɛrɛ nyɔk nyuuth thi̱n kɛ ɣöö dee jɛ la̱th lät kɛ ɣöö dee mal dɛrɛ cu te thi̱n gua̱a̱th daan ɛ wa election kiɛ gua̱a̱th daan ɛn wa yori gui̱ni wa jɛ la̱th lät kɛ jɛ. Bia tekɛ mal mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ go̱rɛ ji̱n bi subscribe kä bi share kä ruany tin kɔn te ba nuŋ jɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛ Nuer Online TV. Bi cu go̱r bä bi comment kiɛ mi go̱r dee lar bi cu la lät. Bia tekɛ mal. Gua̱n mal.